Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, profete e dîs: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Berlait, joi che e je la zornade. Propit, la zornade e je dongje. E je dongje la zornade dal Signôr, zornade di fumate, e sarà la zornade dai forescj. E plombarà la spade sul Egjit. Si varà un grant savolton in Etiopie. Cuant che in Egjit a colaran i cadavars, i puartaran vie la sô grande potence e i gjavaran ancje lis fondis. L'Etiopie, Put, Lud, ducj chei di Ereb e Cub e chei de tiere dal Pat, insieme cun lôr a colaran di spade. Il Signôr al dîs cussì: A colaran i protetôrs dal Egjit, e finìs l'arogance de sô fuarce. Di Migdol a Assuan a colaran di spade, sentence dal Signôr, gno Diu. A saran desolâts fra lis tieris plui desoladis, biel che lis citâts plui fiscadis a saran lis sôs. A ricognossaran che jo o soi il Signôr, cuant che i darai fûc al Egjit, e a saran fruçâts ducj i siei aleâts. In chê dì a partissaran di me di dute corse mès ch'a fasaran sgrisulâ l'Etiopie tant sigure. E al sarà un savolton, li di jê te zornade dal Egjit. Propit, vele e je rivade. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: O fasarai cessâ la potence rogant dal Egjit, midiant di Nabucodonosor, re di Babilonie. Lui e il so popul, la piê sgjarnassie, a son stâts fats vignî par fiscâ la tiere. A tiraran fûr lis lôr spadis cuintri dal Egjit. A jemplaran la tiere di ferîts. O fasarai deventâ il to delte une desolazion. O consegnarai la tiere tes grifis dai triscj. O fiscarai la tiere e chel ch'a le à sta midiant dai forescj. Jo, il Signôr, o ai fevelât. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: O fasarai sparî i idui, o fasarai cessâ la religjon cence tignince di Menfi. Nol saltarà fûr plui nissun princip de tiere dal Egjit. O semenarai la pôre sul Egjit. O fiscarai Patros, i darai fûc a Tanis, o metarai in vore la condane su Tebe. O discjadenarai la mê rabie sore di Sin, fuartece dal Egjit, e o cjonçarai la potence rogant di Tebe. I darai fûc al Egjit, Sin si stuargiarà di dolôr, Tebe e sarà slambrade. I zovins di Eliopoli e di Bubaste a colaran di spade e lôr a laran in sclavitût. A Tafni il dì si scurissarà cuant che o crevarai lis macis dal Egjit. O fasarai cessâ la arogance de sô fuarce. Propit, un nûl le cuviergiarà. Lis sôs fiis a finissaran in sclavitût. Cuant che o metarai in vore la sentence cuintri dal Egjit, a ricognossaran che jo o soi il Signôr. Tal 11esim an, ai 7 dal prin mês, mi rivà la peraule dal Signôr. Fi dal om, o ai crevât il braç dal faraon, re dal Egjit. Ve, nol è fassât, nissun che lu medei. che i meti fassis e che lu rinfuartissi par che al torni a cjapâ in man la spade. Pa la cuâl il Signôr gno Diu al dîs cussì: Cheste volte al faraon, re dal Egjit, i crevarai ducj i doi i braçs, chel bon e chel za crevât, e i fasarai colâ di man la spade. O dispierdarai i egjizians framieç dai forescj, ju sparniçarai pal mont. Invezit o rinfuartissarai i braçs dal re di Babilonie e i metarai in man la mê spade. O crevarai i braçs dal faraon e al gemarà ferît denant di lui. Biel che o rinfuartissarai i braçs dal re di Babilonie, i braçs dal faraon e deventaran flaps. A ricognossaran che jo o soi il Signôr, cuant che i darai la mê spade in man al re di Babilonie, e lui le slungjarà cuintri de tiere dal Egjit. Cuant che o sparniçarai i egjizians framieç dai forescj e ju dispierdarai pal mont, a ricognossaran che jo o soi il Signôr.